Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Linle Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera ali mdziko la Tanzania ku msonkhano wa zamagetsi omwe watsindika kuti boma lake lionetsetsa kuti anthu 75 mwa anthu 100 aliwonse mdziko muno akhale ndi magetsi pofika mchaka cha 2030. Koti la Magistrate lati Norman Chisale ali ndi mlandu oti ayankhe pa nkhani yomwe akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito dzina la mwini kupereka umboni wabodza kwa ogwira ntchito mboma ndi kuopseza. Ndipo ena mwa mafumu a mchigawo chakummawa ayamikira bungwe la boma lobwereketsa ndalama mdziko muno la NEF posalowetsa ndale pa dongosolo latsopano lopereka fetereza wa ngongole. Takulandirani, tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika ku Dar es Salaam dziko la Tanzania kukakhala nawo pa msonkhano wa atsogoleri amuno mu Africa okambirana za magetsi. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati dziko lino layika masomphenya olumikizitsa anthu 75 mwa 100 aliwonse ku magetsi pofika 2030. Dr. Chakwera wanena izi pamene dziko la Malawi lili nawo pamwambo wa atsogoleri a mayiko a mu Africa ku Dar es Salaam dziko la Tanzania, komwe akutsindika kuti alumikizitsa ku magetsi anthu 300 million pofika 2030. Ndipo polankhula ku Kamuzu Palace ku Lilongwe ponyamuka mdziko muno, Dr. Chakwera wati ndi cholinga cha boma lake kuonetsetsa kuti anthu 75 mwa anthu 100 aliwonse mdziko muno akhale ndi magetsi pofika mchaka cha 2030. Tili ndi ripoti la Isaac Chali. Polankhula ku Kamuzu Palace asananyamuke pa ulendo opita ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania komwe akuchita nawo msonkhano okambirana za magetsi m'mayiko a mu Africa, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati magetsi abwino, ofikirika komanso odalirika ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino, monga pa ntchito za ulimi wa minda ikuluikulu, pa ntchito za migodi komanso ntchito za mafakitale, kuti kudzera ku ntchito zosiyanasiyana zimene boma likugwira pofuna kufikitsa magetsi m'madera ambiri a dziko lino, chiwerengero cha anthu amene ali ndi magetsi chakwera kuchoka pa 10 kufika pa anthu 25 mwa 100 ena aliwonse. Komabe Dr. Chakwera anati ngakhale zimene zili chonchi, dziko la Malawi likufunikabe thandizo la zachuma pofuna kutukulabe ntchito za magetsi kuti anthu ambiri mdziko muno akhale ndi mwayi opeza magetsi mosavuta. Pamenepa Dr. Chakwera anayamika a World Bank chifukwa chodzipereka pofuna kuonetsetsa kuti mayiko a mu Africa athane ndi vuto la magetsi kuti ntchito za chitukuko m'mayikowo zipite patsogolo. Ine ndikuona kuti ndi mwayi waukulu kwa dziko la Malawi kukhala nawo pa gawo limene akonza a World Bank komanso African Development Bank, chifukwa ataona ukulu wa masomphenya wathu, nkuonanso kuti kwakukulu Africa yonse nkhani ya magetsi njovuta sifikiridwa kwa anthu ambiri. Iwowa ali ndi masomphenya othandizira, ndipo Malawi walowa masomphenya amenewo ncholinga chakuti ife tikafuna kuti nkhani ya ulimi ikhale ya makono, tikafunanso kuti ngakhale matauni wathu akhale abwino, makamakanso kuti tikhale ndi mafactory ndalama tizipeza zathu. Chifukwa cha zimenezi ndiye kuti nkhani yoti tikhale ndi chakudya chokwanira, nkhani yoti tikhale ndi ntchito zambirimbiri komanso chuma chimene chikhale chathu zitheka chifukwa cha mathandizo awo. Ngati mukumbukira mzaka 4 zapitazi kuti anthu akhoza kukhala ndi magetsi mdziko la Malawi tachita double nambala yake. Ndiye ife tufuna kuti pamene tafika apa tifikeso patali zedi pa 75% by 2030. Pa msonkhano omwenso ukutchedwa Mission 300 Africa Energy Summit, atsogoleri akambirananso momwe angalimbikitsira ubale wawo pa ntchito za magetsi monga oyendera mphamvu ya dzuwa
ndi njira zina zosiyanasiyana zimene zingathe kupereka magetsi kwa anthu maiko a mu Africa. Isaac Jali, MBC Lilongwe. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawo pamwambo osayinira thandizo la ndalama zokwana $300 million zomwe banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank yapereka ku dziko la Malawi. Ndalamazi zithandiza kuti anthu ambiri alumikizidwe ku magetsi mdziko muno. Justin Mkweu ali ku mkumanowo ndipo akuyankhula ndi nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda kuti amve zambiri za ndalamazi. Pakadali pano tili pa Julius Nyerere International Convention Center ku Dar es Salaam, Tanzania, komwe kuli mkumano wa atsogoleri a maiko osiyanasiyana mu Africa oonetsetsa kuti pofika 2030 anthu 300 million mu Africa akhale zoti ali ndi magetsi kuphatikizapo dziko la Malawi. Koma kupatulako msonkhanowu palinso phindu losiyanasiyana lomwe maiko osiyanasiyana akupeza, ndipo limodzi mwa phinduli lagwera dziko la Malawi. Koma kuti timve zambiri za phindu limeneli ndi nduna yoona zachuma a Simplex Chichola Banda. Tatiuzeni zambiri pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, inuyo komanso ndi anthu ena ochokera ku Ministry of Finance mumakumana ndi World Bank kwachitika zotani. Lero ndi tsiku lalikulu kwa Malawi onse kuti Malawi ndi limodzi mwa maiko 15 amene apeza ndalama kuchokera ku World Bank zothandizira nkhani ya magetsi. Mu tsiku la lero tasayinira $250 million zomwe ndi ndalama zambiri kwa basi zimene zithandizire kuti anthu apeze magetsi nthawi yoti tikhoza kupita patsogolo ndimene iyi. Chifukwa ife tunena kuti ngati zinthu zikuyenda choncho atifunira nchisobo ni wina boma ndikuti ndiliti ndilomweri zikomo kwambiri. Imeneyo nduna yoona zachuma a Simplex Chichola Banda kufotokoza phindu lomwe dziko la Malawi lapeza kuno ku Dar es Salaam, Tanzania. Justin Mkweu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. Boma la Malawi pamodzi ndi nthambi ya Southern African Development Community SADC ati akupanga zotheka kuti abweretse kuno kumudzi asilikali awiri amene aphedwa mdziko la Democratic Republic of Congo DRC. Malingana ndi chikalata chomwe Malawi Defense Force MDF yatulutsa, thupi la msilikali mmodzi yemwe anaphedwa mbuyomo polimbana ndi zigawenga za M23 linatumizidwa kale mdziko muno pa 15 January. Chikalata chati kumenyana kwakula ndipo ntchito yolimbana ndi zigawengazi ikupitirirabe. Mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno Dr. Lazarus Chakwera wapepesa kumawanja a asilikali omwe aphedwa pa ntchito yosungitsa bata mdziko la DRC. MDF yakumbutsa anthu kuti ndiyo nthambi yokhayo yomwe idzipereka uthenga oyenera okhudza asilikali a dziko lino omwe ali ku DRC. Boma la India lalimbikitsa alimi komanso ochita malonda mdziko la Malawi kuti adzitumiza katundu wochuluka monga mtedza, soya komanso nandolo ku misika ya dziko la India kumene katunduyi akufunika kwambiri. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi watinso dziko lake lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kutukula ntchito za umoyo, maphunziro komanso malonda. Iye wayankhula izi ku Lilongwe komwe amakondwerera kuti patha zaka 76 dziko la India lili pa ulamuliro wa demokrasi komanso lakwanitsa zaka 60 lili pa ubale ndi dziko la Malawi. Tili ndi ripoti la Yamikani Simtowe. Dziko la India linayamba kutsata ulamuliro wa demokrasi mchaka cha 1950 litachoka m'manja mwa dziko la Britain, ndipo pa 26 January chaka ndi chaka amasonkhana kukondwerera ulamuliro wa demokrasi mdziko la India. Pamene ubale wa Malawi ndi India unayamba mchaka cha 1966, ichi nchifukwa chake nzika za dziko la India zinakonza mwambo umenewu mu mzinda wa Lilongwe.
Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kuti litukuke pachuma popereka mwayi wa misika ya mango, soya, mtedza komanso nandolo. Iwo atinso apitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi potukula maphunziro, luso la makono komanso ntchito za malonda. Wachiwiri kwa nduna yoona ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena a Patricia Kainganangozo wati Malawi wapindula muzambiri kuchokera ku dziko la India. Iwo ati ochita malonda komanso makampani ayesetse kumatumiza katundu ochuluka dziko la India kuti chuma cha dziko la Malawi chikwere. Dziko la India likuthandiza madera osiyanasiyana, kandi za chipatala, kandi za maphunziro, kandi za ulimi, kandi kutithandiza tingopereka chitsanzo ngati za ulimi ndiye kuti mbewu zathu zina zikutha kupita ku India, komanso panatchulidwa nkhani ya mango ti mango aona ali balala ndipo mango athu amatenga kuti ndi mango amtengo wapatali, komanso posachedwa patipatsa ndithu zipangizo ku Kamuzu Central Hospital zothandizira anthu amene ali ndi mavuto ndithu a ulumali. Ndeno mwachidule tikhoza kunena zimenezo, komanso anatipatsanso machine ngati ku cancer center yathu ija. Nzika za dziko la India zikukondwerera zinthu ziwirizi mowunika kufunika kwa zachikhalidwe ndi chitukuko. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Bwalo la Magistrate ku Lilongwe lagamula kuti a Norman Chisale ali ndi milandu yoti ayankhe pa nkhani yomwe akuwaganizira kuti amagwiritsa ntchito certificate ya Pythias Hiwa ndi dzinalo pomwe amafuna kuti awalembe ntchito ku Malawi Defence Force mchaka cha 1996. Mlanduwu ukuti Achisale amaopsezanso munthu pa nkhani. Tindi ripoti la Beatrice Mwape. Popereka chigamulo chake, bwalo la milandu lati umboni omwe anaupereka mu bwaloli unasonyeza kuti Ahiwa ndi Achisale anaphunzira limodzi pa sukulu ya Nsipe Community Day, koma Achisale omwe amatchedwa Norman Paulus pa nthawiyo analephera mayeso a Form 2 pomwe Ahiwa anakhonza. Akhoti ati umboniwu unaonetsanso kuti Ahiwa anakamang'ana kuti certificate yawo inabedwa ku Malawi Defence Force ACB komanso Legal Aid Bureau. Kuphatikizapo iwo anati kudzera mu mboni zomwe nkuphatikiza Ahiwa eni ake, mkulu wa manebu pa nthawiyo a Gerard Chiunda komanso olemba ntchito anthu ku MDF, Achisale anawalemba ntchito ndi certificate ya dzina la Pythias Hiwa mpaka anapuma pa ntchito akudziwika kuti a Pythias Hiwa Chisale popeza pa nthawiyo anawapatsa mwayi owonjezera dzina lachitatu pa mayina awo. Iwo atinso umboniwu unaonetsa kuti Achisale anakaopseza Ahiwa ku nyumba kwawo ku Area 23 zomwe zinachititsa kuti Ahiwawo athawe mdziko muno. Bwalo lati pali zifukwa zokwanira kuti Achisale anali ndi mwayi opalamula milanduyi. Amadalitso Chamkakala ndi mkulu ozenga anthu milandu. Pamene pazitanthauza kuti ife mbali yathu monga boma tamaliza, kumene kwatsalako ndi kwa iwo oyimbidwa mlandu kuti apereke umboni osonyeza kuti nkhani zimene zakambidwazi sizoona. Mlanduwu ayamba oyimitsa mpaka pa 14 March. Ndipo mlandu wina wa Achisale boma likufuna kulanda katundu wa Achisale wa ndalama pafupifupi 5 billion kwacha. Ambali ya boma ataonjezera milandu ina yokhudza kuzembaitsa ndalama komanso achotsa milandu ina. Adziko ndi anthu malonda omwe akuyimira boma akufotokoza. Tachotsa milandu ing'ono imene imakhuzana kwambiri ndi kuulula katundu amene ogwira ntchito mboma ali nawo, imene tayichotsa ni milandu ing'ono. Koma tayikapo milandu ikuluikulu yokhuza kuzimbaitsa makobiri, tayikapo milandu iwiri. Pakadali pano oyimira Achisale anapempha bwaloli kuti liwapatse nthawi kuti aone zikalata za milandu yowonjezerayo mlanduwu usanabwerenso mu bwaloli, ndipo oweruza anavomera za izi. Nditabwera tinaona kuti mbabwera mlandu wanyu tinapempha nthawi tiuone kuti iso ngati ngasutse atipase nthawi, ndiye khoti latipasa nthawi. Mlandu wa katundu wa Achisalewu ayamba auyimitsa mpaka pa 19 Februwale chaka chino. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tikumbutsane mitu yake. President Chakwera ali mdziko la Tanzania ku msonkhano wa zamagetsi pomwe watsindika kuti boma lake lionetsetsa kuti anthu 75 mwa anthu 100 aliwonse mdziko muno akhale ndi magetsi pofika mchaka cha 2030.
khoti la magistrate lati a Norman Chisale ali ndi mlandu oti ayankhe pa nkhani yomwe akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito dzina la mwini kupereka umboni wabodza kwa ogwira ntchito mboma ndi kuopseza. Ndipo ena mwa mafumu a mchigawo chakummawa ayamikira bungwe la boma lobwereketsa ndalama mdziko muno la NEF posalowetsa ndale pa dongosolo latsopano lopereka fetereza wa ngongole. Zokupanga upgrade package ya GoTV zija ndi zabwino koma zokupasa package ya pamwamba tipopoke ndi GoTV. Pangana upgrade package yanu ya GoTV lero kuti tikuonjezereni ma channel ndi step up. That's huge. I know. Ngati muli pa GoTV Max tizakupangana upgrade kupita pa GoTV Super ndipo muzizaonera ma channel apa GoTV Super Plus. I like the sound of that. Pesani phindu lalikulu, pesani chisangalalo chochuluka. Lucky day. Perfect! Zipangeni upgrade kuti mupeze zambiri ndi GoTV. Let's do this. Pangana upgrade lero GoTV yanu ndi my GoTV app. The Big Brother Mzansi house is giving spice. It's giving umlilo. So find some shade, because the housemates have entered the chat and they will tell what they must for the 2 meter. It's all about keeping it cool, even when they are seeing flames. Asbanye. Big Brother Mzansi Season 5 starts Sunday, 12th January at 6 p.m. only on the home of local. Big Brother Mzansi, proudly sponsored by Lotto Star. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Akaran Tom Mutharika abwerezanso kunena kuti iwo ndi abale awo enieni amalemu Bingu wa Mutharika komanso President opuma a Peter Mutharika. Akaran Tom Mutharika afotokoza izi potsutsa chikalata chomwe atulutsa akubanja la Mutharika motsogozedwa ndi a Peter Mutharika loweruka sabata yatha. Muchikalatachi chomwe chasayinidwa ndi mneneri wa chipani cha Democratic Progressive DPP a Shadrack Namalomba chakanitsitsa kuti Akaran Tom Mutharika ndochokera ku banja la Mutharika koma amangonamizira pofuna kuthandizidwa. Iwo akufotokoza. Ndamva chisoni kwambiri chifukwa iwaja ni munthu wamkulu osayenera kunamiza mtundu wa Malawi kuti ine sindikhala mbale wawo iyayi mpola kwika. Ineyo ndi mwana wa Hatoni Christopher Tom Mutharika. Ang'ono awo abambo amene anabereka Bingu Brighton Tom. Ang'ono awo che Hatoni Tom anabereka ine, anaberekanso Mphanga Cox Mutharika amene wakwatia senior chief kumulanje uko. Chocho ndi ena zilongwatu ena ndi ena otero. Koma iwo wakunena kuti ati simbale wawo ndi kudabwa chifukwa ineyo malemu Bingu anandisira iwaja kuti tikhale ngati tizisungana limodzi pachibale koma iwo akunditaya agwiza ndizigawenga zina monga china Mthoro ulendo wa china Namalomba ndikumandiponya miyala ineyo ndikumva chisoni. Efeso chapter 6 amanena kuti mwana wosamvera makolo ache alangidwe ndithu. Ineyo ndakhala ngati kholo wa chipani cha DPP. Iwaja tinayambisa chipani ndikupeza kuti chapambana. Sikuti chinangopambana yayi. Ine zipo zimene ninapanga ine kuti Abingu apambane. Chifukwa nthawi imene akuyendesa chipani cha UP amalephera kupambana mavota mapeza 200 kapena 150,000 okha. Wanaona kuti zinandikondwese naenda njira zanga mpaka na kuti zitheke. For something to happen, somebody must do something about it. It just doesn't happen. A George Saonda omwe anali governor wa chipani cha UTM chigawo chakumwera atula pansi udindowo. Potsimikiza za nkhani a Saonda ati iwo atula pansi udindowo mwakusankha kwawo potengera kuti malamulo a dziko lino amalola munthu kulowa komanso kutuluka mchipani chilichonse chomwe wafuna. Ine chime confirm pano ndivomereze kuti ndatuluka chipani cha UTM ndachita resign
kapena ndachisiya, komanso nali regional governor ndakula pansi ndasiya, panopa ndine munthu wamba. Mwina mungatifotokozere ndi chani chimene chakuchitisani kuti mutule pansi udindo komanso kutuluka mchipani cha UTM? Ine ndachita ndale pakanthawi nganamba ndali matunda ndithu inayanya makamurado ndali ya muluzi cheya ndi pano ndaona kuti ndiyambekenda tenga kwa holiday ndichite check kuti kodi ndaenda bwanji moyo wanga wandali. After that mina ndizakhala maganizo ofuna kubwerera kumapano pa ndapakenda tenga dalizi mangano. I can call it sabbatical leave, or I can call it a holiday. I don't know. Kuti ngathuwe kuti manje ungatenga ka holiday pangono. Kuti mina ndiyombe ndaona is it on. Kuti nditize ndale kapena kuti ndikoza kupanga concentrate other issues than ndale. Pamanje ndipaka holiday pangono. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara yati pakadali pano akukulitsa malo omwe ndege zidziyimirapo pa bwalo la ndege la Mzuzu. Ahara ayankhula izi poyankhapo pa ndondomeko yomwe kampani ya ndege ya Malawi Airlines yakonza yoti ndege zidzipita ku Mzuzu mpaka ku Karonga. Ahara atinso ndegezi zikayamba kuyenda zipereka mwayi kwa anthu osankha njira za mayendedwe zomwe angakonde komanso zithandiza kukweza chuma cha dziko lino. Iwo atinso ntchito yokonza bwaloli ikuyembekezeka kutha kumapeto a mwezi wa March chaka chino. Ahara akufotokoza. Zonadi monga mukudziwa president anayankhulapo pasona yanena kuti akufuna kuti atsegule Mzuzu airport kuti anthu opita kumpoto asamavutike mayendedwe azitha kukwera bwinobwino ndege kuyenda mofulumira kuti ntchito za malonda komanso ntchito za business komanso ngakhale zachitukuko zisamachedwe monga mudziwa kuti pakali panopa msewu wa M1 wikalikiliki tikukonza chifukwa choti tikukonza msewu muli malo ambiri omwe tasintha kuti apa mzidutsapa ndi anthu akumachedwa ndithu poyenda. Ndiye masomphenya a president wathu onena kuti tipititse patsogolo mayendedwe kumbali ya ma airport. Zimenezo nchifukwa zatipangitsa kuti tiyambe takonza Mzuzu airport ndi cholinga chokuti timalize bwino lino Marichi isafike April kuti bwalo lija litalikireko ndege zikulu zitano kufika pa Mzuzu airport. Pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. President Chakwera ali mdziko la Tanzania ku msonkhano wa zamagetsi omwe watsindika kuti boma lake lionetsetsa kuti anthu 75 mwa anthu 100 aliwonse mdziko muno akhale ndi magetsi pofika mchaka cha 2030. Koti la magistrate lati a Norman Chisale ali ndi mlandu oti ayankhe pa nkhani yomwe akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito dzina la mwini kupereka umboni wabodza kwa ogwira ntchito mboma ndi kuopseza. Ndipo ena mwa mafumu a mchigawo chakummawa ayamikira bungwe la boma lobwereketsa ndalama mdziko muno la NEF posalowetsa ndale pa dongosolo latsopano lopereka fetereza wa ngongole. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi nzanga Yuline Lemponda. Mwakoma nonse. Maswabani nonse madzulo ano yafika sonthawi chati makupatsani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa